Khapangni takhuk tei bukhuk song, ADC saboni, taklai ADC saboni wngnai, saboni thani ADC thangnai, abono chwng tabuk naituk lai tongo, gari kaui, malkhung kaui. Chwng tabuk je gari kaui tongo ang, o malkhung wngkha ADC ni age samung chariphang adong okra, ADC ni Chief Executive Member borom gwnang, kwcham executive ni Chief Executive Member borom gwnang Radha Charan Debbarma o malkhungo kawino bo haktor beraino bo program khaio, boni samung tango, lukurokno naio. Chwng bo tini Kok Tripura o malkhung kawino guri lai tongo, sabo o hot chair o borom gwnang ADC ni CM chai thangnai Radha Charan Debbarma ni o malkhungo kwsa phaino hwnwi. Phiyaba bui kwsai sana swkang Kok Tripura phai kwsa phaikha. Chini naharmung hwnkhe lukurok taklai ADC chongbari o Tiprasarok sabono tubuna nai? BJP de, IPFT de, Tipra de, INPT de, na CPM de, sabono tubuna nai? Abono no chwng naitugmani lukurok tamo sa? Kami amchaini Tiprasarok tamo sa, sabono tubuna muchujak? Tei borokni thangnai bisi kwbangma romwi ADC haphang khai tongmani, hasa haphang khai tongmani, borok tamo mankha, tamo manya kho, tamo silchamung tong borokni, tamo khoksima tong, oborokno twi chwng kami kami guriui thangnai bisi kaisa romwi chwng ground zero report khaikha. Phiyaba chini thani kwbangma report sok paikha takhuk tei bukhuk song, chwng tabo disclose khaiya kho. Bo party kaibwswk achuk thaio pai tong tabuk phano, bo party kaibwswk achuk thaio painai, aborok bo chini thani tabuk jatwi, tini jatwi, as of now, tini 22, tini 16 January 2021 salmari. Chwng tabuk ekdom Mizoram border Thumlai kami o tongo, obo wngkha Jampuihola RD block ni bisingo khopjaknai Kanchanpur sub division ni Kalagang ADC village o chwng tabuk norok lama nukha hwnkhe no sai mankha na, obo rung kama hai jangkha, mayung kama hai jangkha, ut kama hai jangkha, sai si manlailiya. Omo hai khe chwng thanglai tongo, norok camera ni frame nukha khe se sai mannai. Chwng obono sinani nai tongo chwng norokno. ADC election ni with ek mas, der mas swkang chwng norokno sai rinai ADC o bo haphang sorkar phainai, sabo ADC ni CM wngwi man, abo chwng o hot chair o tongwi norokno chwng tini naitugwi ADC election ni der mas swkangno chwng norokno sai rinai. Aboni bagwino chwng tabuk puila chwng chini obo wngkha ADC saboni naitukmungo chwng tabuk puilano chini operation wngwi tongo, obo wngkha nini Damsora Jampui ADC ek number achuk thai wngkha Damsora Jampui ADC ni seat. O seat ni simi no chwng chengnai, chengwi tongo, lukurok ni silchamung lukurok tamo hin abono ADC ni chongbari no twi tabuk sabono tubuna hin, sabono tubuna hinya. Lama rok naidi, phiyaba o lama aswk bisi romwi, o lama phiyaba lukurok o lama twi o Thumlai kamini Jampui Hill ni Phuldung sayo boroni ration ni godown. Aswk jora phai ration ni mairok na phaina phaikha hwnkhe borok BPL nukhung, BPL mangorok. BPL khorok mairok khoknwi khe KG. O Thumlai ni Jampui Hill ni Bagmunjra phaikha hwnkhe 100 taka, phai kaisa 100 taka. Toisa phai phirnani 100, 200 thang phai up down bara. Mairok mano borok 35 KG mairok. Mairok ni dam rang sero khoknwi hinkhe bwswk 35 KG ni dam hinkhe 70 taka. 70 taka ni mairok ni, mairok chanani bagwi mairok dam ni mairok na phaina bagwi borok 200 taka rang khoros ma khaio o kamini lukurok. Jotoni se khoksimani, borokni kha dujakmani, kerong kothoma hinkhe obono twi hamya, pherang hamya, rwngnogo school phwrwngnairok phaiya. Obo hai, oro obo masing jorao 15 din, 20 din, 2 mas, 1 mas current chwnglango, chwng pherang chwnglango. Watwini molo hinkhe bo 6 mas, 7 mas, 8 mas wng current phasa phaiya. Obo haino jwngjalo tongwi tongo. Oborokno lukurokni silchamung, oborokno lamarokno thik thak khai riya hinkhe, obo chwng pherang rok, rwngnok rok, sak hamni sepsa rok riya hinkhe, trele bo che risiya hinwi chwngno samani borok. tre le vote riya tei vote riya hinwi. Phiya ADC chongbarini swkang sabo tamo kok sawi borokno oro vote ridi, chwngno kwplai khaidi hinwi sai tong, sabo sanai, sabono borok kha phurjaknai, abono twi chini naitugmung takhuk tei bukhuksong. Phiyaba obo bo clear, tabuk swk jora as of now ang chwng sanai, tabuk swk jora kaisa seat o phano, kunu party phano majority twi kwplai wngwi manglak, tinino jodi election wngkha khe ADC chongbari o abo bo kwbwi, kunu ta ST seat o 28 ta ni bisingo kunu jaga phano obono kwplai wngnai, o party ni majority bai phainai hinwi sai maya kho, tamo khe ba tabuk phano thumlai jaya kho, thwngrwng motha rok tabuk phano ready ya kho jotono. Tabuk phano kunu motha, kunu political party rok ready ya kho ADC ni chongbari ni bagwi. Ani bagwi phainai sal talnwi taltham belai kheno tungphla lainai chini Tripura hasteo thwngrwng ni boyar khogo. Obono naituknani bagwi no chini Kok Tripura ni special coverage ADC saboni norok naitongmani bagwi belai kheno hambai, khulumkha, naitongdi Kok Tripura.